una grande gioia essere qui Pour lui, c'est une grande joie d'être ici, per condividere il messaggio della salvezza. pour partager avec vous un message d'amour qui sauve. Gesù Cristo disse: io sono la via, la verità e la vita. Jésus-Christ a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Dio ha tanto amato il mondo Dieu a tant aimé le monde che ha mandato il suo unigenito Gloria a Dio. qu'il a envoyé son Fils unique, Jésus-Christ, affinché chiunque crede in Lui afin que quiconque croit en lui non si perda, ne périsse point, ma abbia la vita eterna. mais qui ait la vie éternelle. In Gesù Cristo En Jésus-Christ, noi abbiamo la vita eterna. nous avons la vie Se éternelle. crediamo, Si on croit, se lo riconosciamo si on le reconnaît come unico Salvatore, comme le seul Sauveur, come unico Amen. Signore comme le seul Seigneur della nostra vita. de notre vie, le Alleluia. roi de ta vie, Il Re che ti guida le roi qui te guide nella retta via. dans le droit chemin. Perché Gesù disse Parce que Jésus a dit che c'è una via larga qu'il y a un chemin qui est grand, che porta alla perdizione, qui emmène à la perdition, la via del peccato, le chemin du péché, la via dell'incredulità, le chemin de la l'incrédulité, via della ribellione. le chemin de la rébellion. È per questo che tutti C'est pour cela que tout le monde, gli esseri umani tous les hanno êtres humains ont bisogno besoin del perdono di Dio, du pardon de Dieu. perché siamo tutti peccatori, Parce que nous sommes tous des pécheurs, in un modo o nell'altro. dans un moyen ou dans un autre. Abbiamo tutti peccato davanti a Dio, On a tous péché devant Dieu. abbiamo commesso il male. On a fait du mal. E sapete, il più grande peccato Et vous savez, le plus grand péché de l'homme, è non credere in Gesù Cristo c'est de ne pas croire en Jésus-Christ e non credere nella sua parola, et de ne pas croire dans sa parole. perché lui dice: Parce que lui, il dit, io sono la luce del mondo, je suis la lumière du monde. chi mi segue Celui qui va suivre Jésus non resterà nelle tenebre. ne restera pas dans les ténèbres. Se tu credi in Cristo, Si tu crois en Jésus-Christ, se tu confidi in si Cristo, tu te confies en Jésus-Christ, riconosci che lui è il Messia, tu reconnais qu'il est le Messie, che è morto sulla croce qu'il est mort à la croix per salvarci pour te sauver dalle nostre iniquità. de nos péchés. Alleluia, la Bibbia dice La Bible dit che Gesù Cristo è l'agnello di Dio que Jésus-Christ est l'agneau de Dieu che toglie il peccato dal mondo. qui enlève les péchés du monde. Nessun altro può togliere il peccato. Personne d'autre peut